babaken agyaman aken ka. Jesus, sikat ikan kanta, bendisyon ak tinagan mo, sikat madaya. Mangandingay nga gayem, umunaken maudi, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios na nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Agdayawak ti Espiritu ken pudno, ingatok ti imak nga pagdayaw ko ken ka. Agragu ken agkanta, agpalakpak ken agsala dita sangwana. Mangilinteg ti biyag ko, mangisalakan nga gayem ko, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Risut magat-gata, indag balbaliw, uray pa'y tuirik na, kenda dumaday tuyabya, kaya't kut may sa abana, numaminsan jak kaya, nyamata may sangam mo, biyak balbaliw ti Diyos. Balbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw, ken banbanang dito'y lubong, uray ti aglaw
ken patpadas day tuyabyan na duma-duma adama kinadatos ken kinaimba nga matamay sa nga mo diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios panagayat na dito'y lubong ng tet tinamnaman awan nga ro ditiras mo nabaybayan na ka sa isus mangayay waken ka wow kumarara ka
Jesus. Gwapo na ipadamagyo katagiti tao ani Jesus ti mangi salaka. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na amo met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Uiwanak tayo katagiti tao ni Jesus di mangisalaka. Tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na amo met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na amo met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Tabukak laeng tau anabuken isuro na ngagmatalo ken nga agbutang isurong tinalan apag naak pangaasim o Lord ay wananda titunggal aldaw titunggal aldaw sweet Jesus Omar arawakin ka ipaay mo't pigsak itinaldaw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord idalan na titunggal aldaw
Malagip ko'y di ano malmalayak amum o Hesus kat itag ay na kansaranayan na Marikot adong mga pulos kanya paasim o Lord tulungan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mutik sa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayang na ipangag na Lord idalan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mutik sa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord idalam na titunggal aldaw ipangagnak Lord idalam na titunggal aldaw panagayat na dito'y lubong ng tinamnaman awan nga ro ditirat ko nabaybayan na ka sa ito mangayay wakin ka wow kumararat ka
Apo Diyos awate man daytoy di man pulos nga jak ammo palalo ti bannog ko nga agbiro di dalan mo o Apo dengge man tuy dawat ko isuruman di pagnaan tapno ammo di dalan ko silawam di pagnaan ibinem daytoy ima iturong mo daytoy saka o Ama matnagak no awan ka di pamati analintek anapalalo pulos nga jak ammo ikanak tinamnama tapno awan iti duduak o Apo dengge man tuy dawat ko isuruman di pagnaan tapno ammo di dalan ko silawam di pagnaan kibinem daytoy ima iturong mo daytoy saka o Ama matnagak no awan ka waras mo't panagkitam kitaman tiaglawlaw adu nga tao makumikong nga agbiro saan na nga ikan kano isasao ti Diyos kanayong nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da kaano pa'y nga panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada
pangpangas da iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka. Iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Makita kapsat ko iti biag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan tan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impukot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tarika kay nangabiyag mo maisimpa sublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo nalipatan kadin kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan
Ti panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makit kita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mangtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantud panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakad undas mangyaside kadagiti managbaso mapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan sut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus
jay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko, apay dumten liday, panagtuog daytoy pusok, jak maawatan dusa wenno panubo. Dios, si bibiyagawan ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kari di Diyos si bibiyagawaning ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog ngam ti kari ti Diyos si bibiyagawaning ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag
sa kalpasan panagsagapa. Pamatiken ayan kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan, tanusika binaybayang, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. May sanga kapsat ti inak na kita, as daunay kinaregta na nga agserbi ti na marswa, ngem dimten ti padas, suot ti panagbiag na, bigla na limamiis ti pamati na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Kapday di kapsat nga limamiis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sa nain kararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Pamatim aywanan sa limet-metan. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na, jak man maawatan tuyrik na, luluwak agarubos jak amuti papanan.
Nasip ngeta dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak maiyaw awan. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay. O apo, denggem dagiti araraw ko, dinakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisug iti biyak ko. O apo agyaman na ada ka nga mang tartarabay. O apo pakawanan na kadagiti nakurangan, agyaman na o apo iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na ako apo iti ayat mo nga di agsarday. Lugar anakaskas daaw asyudan, sakbay anakatengak idiyada simabat ngaranyak, nga isuti sinursurot ko alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen pudno anagmayat, adu akita ti makaparaksa ken dagiti tumatayab, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gumilgilap aba
nadalus. Kas may sanga karnero, agsap-sapul na lang tungaruot. Kan sa pulan natay nadalus nga ubod. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno ang nagmayat. Adu akita di makaparagsa, kendag iti tumatayan. Niliwliwadak kayat iti panagna, kinankantanda. Wen putno ang nagmayat, adu akita ti makaparagsa, kendag iti tumatayan. Niliwliwadak payat iti panagna,